بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ӏалим нах яхараш пайхамара варисаш ба-кх уж, Даьла салам хилда пайхамара, العلماء ورثة الأنبياء. Ӏалим нах пайхамара варисаш ба шоана, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха уж Ӏалим нах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, асхьабашкара денз царна хьабоагӀаш ба-кх уж, эггара беза хинна болаш бола Ӏалим нах. Пайхамара асхьабаш ба, Даьла раьза хилва царна, цул тӀехьагӀа царна тӀехьабаьхка бола табиӀинаш ба, цул тӀехьагӀа царна тӀехьабаьхкараш ба, иштта хьалха дӀаяха заманашка хинна бола Ӏалим нах, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа болча Ӏалим нахал безагӀа болаш, иштта хьадоагӀаш да-кх бусалба наьха тарих. ТӀаккха асхьабашкара денз царна хьа, Ӏилманца царна Ӏамал йолаш, Даьлах кхераш болча Ӏалим наха юкъе доккхий гӀулакхаш лаьттад, вовший боккха лоархӀам лаьттаб, царна юкъе дуккха хаттарашкахьа, фикъхӀа хаттарашкахьа а, Ӏакъидат хаттарашкахьа а, тафсир хаттарашкахьа а дуккха башхалонаш хиннай, хӀаьта а царна юкъе юкъмоттиг цо хийра яьккхаяц, царна юкъе вошал цо дохадаьдац, вовший боккха лоархӀам болаш хиннаб-кх уж вовший. ХӀанз асхьабашкара денз, Даьла раьза хилва, вай из моттиг хьатеркалйича, ши-кхо моттиг хьоахаергья-кх вай цу хьакъехьа. Даьла салам хилда пайхамара даь-веший воӀ волаш, воккха Ӏалим саг волаш, хьабрул-умма аьнна уммато цӀи яьккха Ӏалим саг ва-кх Ибн Ӏаббас. Даьла раьза хилва цунна, зӀамагӀа болча асхьабех хиннав из, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар, Ибн Зубайр, зӀамагӀа бола асхьабех лоархӀаш ба уж. ТӀаккха из Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, Зайд ибн Сабит аль-Ансари яхаш хиннав, цхьаькха Ӏалим саг из, ансари хиннав, ансарех болаш бола Ӏалим нах, Зайд ибн Сабит аль-Ансари хиннав, Убай ибн КаӀб хиннав, тӀаккха МуӀаз ибн Джабал хиннав. Пайхамар дӀа а ваьнна, Даьла салам хилда цунна, боккхагӀа бола асхьабаш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Даьла раьза хилва царна, уж асхьабаш дӀабаьннача гӀолла, е Зайд ибн Сабит аль-Ансари кӀезига воккхагӀа волаш, е Ибн Ӏаббас кӀезига зӀамагӀа хинна хиннай из, царна юкъе дуккха башхалонаш хиннай фикъхӀа оагӀорахьа. Зайд ибн Сабит аль-Ансари фикъхӀагахьа ший мазхӀаб долаш хиннав, Ибн Ӏаббас ший мазхӀаб долаш хиннав. Къаьстта из Зайд ибн Сабит, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фараид Ӏилмагахьа имам ва аьнна белгалваьккхав из. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабий даржаш дувцача метташка цига хьоахаваьв из: «أرحم أمتي بأمتي أبو بكر», са уммата юкъера эггара са умматаца къахетаме вар Абу Бакр ва, «وأشدهم في دين الله عمر», Даьла динагахьа чӀоагӀа вар Ӏумар ва, «وأشدهم حياء عثمان», эхь хетаргахьа эггара чӀоагӀа вар Ӏусман ва, тӀаккха, «وأقضاهم علي», эггара чӀоагӀа кхел яргахьа аьттув болаш вар Ӏаьла ва, «وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ», хьанал-хьарам эггара чӀоагӀа довзаш вар МуӀаз ва, «وأفرضهم زيد بن ثابت», эггара чӀоагӀа фараидагахьа кхеташ вар Зайд ибн Сабит ва, «وأبو عبيدة بن الجراح أمين هذه الأمة», Абу Ӏубайда укх уммата амин ва аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьоахабеча хана Зайд ибн Сабит аль-Ансари фараид бабагахьа хьоахаваьв из пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цхьан дийнахьа дакъа дӀаделлача метташка Зайд ибн Сабит аль-Ансари ший даббат, инкалан дале, е вир бӀазат дале, хьатӀахо аьнна, из, цун, из даббат хьагаргадоаладаьчул тӀехьагӀа Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва, тӀа а ваха, из хьатӀахаллалца аьнна, из тӀаховча цо хьайбий юхь лаьцар йоах. ТӀаккха цига Зайд ибн Сабит аль-Ансари чӀоагӀа эхь хеташ, чӀоагӀа эхь хета хьайзар из йоах, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-веший воӀ волаш, иззал воккха Ӏалим саг волча Ибн Ӏаббаса цу тайпара шийца гӀулакх лацара, «خل عنه يا ابن عم رسول الله», аьнна, аьлар цо йоах. «ХӀай Даьла Элчан даь-веший воӀ, дӀавала», аьнна, аьлар цо, Ӏа иштта тайпара, цу тайпара Ӏа гӀулакх лацал вац хьона со, аьнна, маӀан долаш да из. Цига Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва, Зайдага аьлар йоах, Даьла раьза хилва царна: «هكذا أمرنا أن نفعل بكبرائنا وعلمائنا». Иштта амар даьд тхога. Амар даьр мел ва? Даьла Элча ва-кх, عليه الصلاة والسلام. Иштта амар даьд тхога тхоай боккхийчарца, тхоай Ӏалим нахаца царна лерхӀам лелабе аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа Ибн Ӏаббаса кулг хьа а лаьца, цун барт баьккхар йоах Зайд ибн Сабит аль-Ансарис, Даьла раьза хилва цунна. «هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم». Иштта тхога амар даьд Даьла Элчан цӀен нахаца царна цу тайпара лоархӀам лелабе аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цхьаькха моттиге юкъе башхоно царна юкъера дог-безам дӀадоаккхаш ца хилар, цу хӀамано царна юкъера юкъамоттиг хийра йоаккхаш ца хилара тешал деш. Ибн МасӀуд яхаш хиннав-кх, Даьла раьза хилва, боккхагӀа болча асхьабех. Эггара хьалха иман диллачарех ва из Ибн МасӀуд. Ӏилмангахь чӀоагӀа воккха Ӏалим саг хиннав из. Из Ибн МасӀуд Куфате волча хана, Хаттаба Ӏумара замангахь, Даьла раьза хилва, цу Ӏумара Куфате дӀавахийта хиннав из дин кхайкаде. ТӀаккха Абу Муса аль-АшӀари хиннав цу Куфате доал де аьнна, Ӏумара имам ваь тӀаоттаваьр. ТӀаккха мирас хаттаргахь цхьа хаттар нийсденна, наха тӀа а баьхка, Абу Муса аль-АшӀарига, из имам хилара, хаьттар йоах: «ХӀай Абу Муса, Даьла раьза хилва цунна, иштта саг дӀаваьннав, цун диса долаш дола тарикат, цун диса долаш дола рузкъа дезална юкъе дӀадекъа дезаш эттад. Варисашта юкъе цу венначун йоӀ а я, виӀий йоӀ а я, йиша а я цун. Мишта декъа деза из?» — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Абу Муса аль-АшӀарис, Даьла раьза хилва, шийна хетарга хьежжа, тӀаккха Къуръана тӀа а тайжа, йоӀа ах да аьнна аьлар цо, йишийна ах да аьнна. ТӀаккха виӀий йоӀа хӀама мишта дус аьнна аьлар цо. ТӀаккха аьлар йоах Абу Муса аль-АшӀарис, Даьла раьза хилва цунна, ше аьннар нийса хилар чӀоагӀдеш: «اذهبوا إلى ابن مسعود وسلوه فإنه سيتابعني». ДӀа а дахе, Ибн МасӀудага дӀахоаттаргда оаш. Цунга дӀахаьттача, цо аз аьннар хьааргда шуга аьнна, из аьлча, тӀа а баха, Ибн МасӀудага, Даьла раьза хилва, иштта Абу Муса аль-АшӀари волча тӀа иштта хаьттадар оаха, цо жоп далар тхона, иштта жоп хьа а денна, цо хьона тӀа а даьхке, хьога хатта йоах, Ӏа ше яхар хьааргда йоах, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа: «لقد ضللت إذا وما أنا من المهتدين», аьнна, аьлар цо. ТӀаккха-м со тувлавенна ма вий, тӀаккха-м со нийсбенначарех мишта хул, аьнна, Къуръана аят дийшар цо йоах. «لأقضين فيها بما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Аз цу масъалатагахьа Даьла Элчано яьча кхелаца кхел ергья аз, аьнна, аьлар цо йоах. «للبنت النصف», йоӀа ах да, аьнна, аьлар цо. «ولبنت الابن», виӀий йоӀа السدس, ялхлагӀа долаш дола дакъа да, аьнна, аьлар цо. «وللأخت», йишийна «ما بقي», йихи дисар да, аьнна, аьлар цо. Цигара цу хьадисагара араяьккхай из Ӏалимнаха из фараидагахь йолаш йола из къаӀидат: «تجعل الأخوات مع البنات عصبات». Йижарий мехкарашца масъалатагахь гулбелча Ӏасабаташ лоархӀаш ба уж. ТӀаккха тӀа а баха Абу Муса аль-АшӀарига цар из дӀааьлча, цига аьннад из Абу Муса аль-АшӀарис, Даьла раьза хилва: «لا تسألوني وهذا الحبر بين أظهركم». Ерригача волаш вола воккха Ӏалим саг шоашта юкъе волаш кхы сога хӀама ма хатталаш, аьнна, аьннад цо. Из фу яхар да, ше аьнначул тӀара юхаваьннав из, нийсдар шийна хьахезачул тӀехьагӀа. Иштта тӀехьа тӀабоагӀаш бола табиӀинаш, царна тӀехьа боагӀараш, царна тӀехьа боагӀараш, царна юкъе хаттарашка дукха ихтилаф еннай, амма бакъда царна юкъе дог-безам, царна юкъе бусалба динагахь долаш дола вошал цо дохадаьдац. ХӀанз имам ШафиӀи хьаэца-кх вай, رحمه الله تعالى, имам ШафиӀи Абу Хьанифатаца йоккха башхо йолаш хиннав-кх. Имам ШафиӀи имам Маликаца дарс дийша хиннав, а имам Малик дукхагӀа хьадиса оагӀорахьа тайжа хиннав, Абу Хьанифа дукхагӀа иджтихӀадагахь тайжа хиннав. ТӀаккха имам ШафиӀи Маликаца дарс дийша Багдаде хьавенача хана, эггара хьалха имам ШафиӀи цо Абу Хьанифата мазхӀабаца ший йоккха башхо йоллашехьа, цо Абу Хьанифата каша тӀа зерате вахар из йоах. Абу Хьанифат кхалха хиннав имам ШафиӀи ваьча шера. ТӀаккха из бӀаргагу аьнна ираз хиннадац имам ШафиӀи. Ше Багдаде хьавоагӀаш эггара хьалха цо даьча белхашта юкъера болх ба из, цо Абу Хьанифата каша тӀа зерате вахав из. Зерате из волаш, Ӏуйра ламаз ха яьлар йоах. Ӏуйра ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа цига имам ШафиӀийчо цун боарзан йисте гаьна воацаш ше деш долча Ӏуйра ламазгахь, ший мазхӀабагахьа доккха суннат долаш дола, баӀаз лоархӀаш дола, Ӏуйра ламазгахь Махьдина дийшар дитар цо йоах. Цул совгӀа зӀамагӀа дола суннаташта юкъе лоархӀаш дола, хӀайъатех лоархӀаш дола, рукуӀагахьеи, иӀтидалгахьеи, рукуӀагахьа Ӏоверзаши, иӀтидалгахьа хьалура воагӀаши, кулгаш хьаайдар яхаш дола, из суннат дитар цо йоах. Цо дӀакхалха ахиртехьа волаш волча цо Абу Хьанифатаца гӀулакх лаьца. Иззал доккхий гӀулакхаш хиннад царна юкъе. ТӀаккха Юнус ас-Сафади яхаш воккха Ӏалим саг хиннав, цо Абу Хьанифата атбаӀех волаш хиннав из. Цо йоах, имам ШафиӀийчун тешал деш, Даьла раьза хилва царна, имам ШафиӀийчул хьаькъалегӀа волаш, цул чӀоагӀагӀа Даьлах кхерар долаш кхы цхьаккха саг вайна вацар сона. Цхьан дийнахьа къовса далар тхо цхьан хаттаргахьа. Цхьан хаттаргахьа къовса далар геттара чӀоагӀа вӀаший раьза доацаш, цхьанне яхар шоллагӀчоа ца мегаш дӀа-хьа къаьстар тхо. Цхьа ха яьнначул имам ШафиӀий духьалкхийттар сона. Духьалкхийттачул тӀехьагӀа велавенна сона тӀа а вена, са кулг хьа а лаьца, ألا يستقيم أن نكون إخوانا وإن نتفق في مسألة, аьнна, аьлар цо. Вежарий хила мегаций вай бусалба дино ма яххаре, масъалатагахь вай барт кхеташ деце, бусалба дина вошалгахь барт кхеташ ма дий вай, вежарий хила мегаций вай, аьнна, сона шийна юкъе из нийсденна долаш дола хӀама дӀадаьккхар йоах цо имам ШафиӀийчо. ТӀаккха иштта Даьлах кхераш болаш бола Ӏалим наха юкъе цу тайпара вошал лаьттад, цу тайпара юкъе вовшех гӀулакх лацар лаьттад, вовшех лоархӀам лаьттаб имам ШафиӀийчо, рахьимахӀуллахӀ. Ший шайх волча имам Маликага Абу Хьанифат чӀоагӀа вувц-кх из, фу аргдар Ӏа цох аьнна аьнначул тӀехьагӀа. Из Абу Хьанифат фу саг вар аьнна аьнначул тӀехьагӀа аьннад-кх укхо, имам ШафиӀийчо. Из дӀа боагӀа, маьждиг хьаллаьца болаш ба, из боагӀа дошо ба аьнна цо аьнначул тӀехьагӀа. Из дошо хилара, из дошо хиларан хьужжат хьаоттадеш, къияс деш, из дошо ба аьнна хьа дог тешадале хьо дӀатӀавоаккхаргволаш, иззал кӀоарга Ӏалим саг вар из аьнна аьннад цо. Иштта тӀехьа тӀайоагӀача замангахь тайп-тайпара мазхӀабашкахь болаш бола Ӏалим наха юкъе доккхий гӀулакхаш лаьттад, уж гӀулакхаш дӀадовла йиш йолаш дац. Нагахь санна цу хаттарашта гӀолла Ӏалим нах ийгӀа а ийгӀа, вовшех букъ теха Ӏоховше, цу Ӏилмано пайда бенна ца хилар белгало хьахьокх цо. ХӀана аьлча Ӏилмано Ӏалим нах гулбу, вешта наха юкъе йолчул чӀоагӀагӀа гаргало оттаю Ӏилмано Ӏалим наха юкъе. «إنما يخشى الله من عباده العلماء», йоах Къуръан аято. «إنما يخشى الله», АллахӀах кхераш ба, «من عباده», цун лаьшкара, «العلماء», Ӏалим нах. ТӀаккха цу Даьлах кхераро, Дала яхача тайпара, пайхамаро яхача тайпара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хила безаш декхарийна оттабу уж, тӀаккха декхарийна оттабеш дар фуд, вовшех ихтилафе дола хаттарашта юкъе ийгӀа ца ийгӀаш, ихтилафе хаттарашта юкъе гӀолла цар юкъе, шоашта юкъера дог-безам дӀа ца баккхар, юкъера моттиг цар хийца ца яхар да. Ӏалим нах вовшех дукха безаш, вовшех лоархӀаме мел болча хана царна бӀарахьежаш, уж дукха безаш болча наха юкъе цу тайпара дог-безам юкъе отт. Ӏалим нах ийгӀа хилча, царна тӀехьара нах а цунга хьежжа ийгӀар нийслу. Веза хинна волча Дала тахан заман болаш бола Ӏалим нах, хьалха дӀаяхача заманашкахь Ӏалим наха юкъе лаьтта долаш дола гӀулакхашкахь Дала сов баьха, тахан вай мехкара а, арахьара а Ӏалим наха юкъе Дала дог-безам а, вовшех юкъе лоархӀам лелабар а, вовшех цхьан вошалгахь, цхьан вошал тӀехь болаш Дала баха аьнна иман, товфикъ лолда.